review sedikit ya. Ini temannya ranking yang kemarin. Nah, sebelah sana itu ranking yang kemarin, persiapan buat besok latihan. Hari ini persiapan setting sedikit. Ini Satria Hiu guys. Ini speknya untuk underbone. Mungkin ini lebih full. Ini CDI nya udah, magnetnya pakai RM, pakai apa kemarin, PWK 28. Tuh udah speknya, knalpot sama bir, rantainya udah yang kecil. Ini memang sengaja diterondolin guys, karena buat latihan. Ini kemarin juga habis jatuh waktu hujan. Nanti kita dengar suaranya ya. Oke, itu dulu video singkatnya. Tunggu besok buat latihan. Oke. Nah, ini King yang kemarin. Nanti juga kita buat latihan, kita lihat videonya. Oke. Jangan lupa like and share and subscribe. Terima kasih. Kita angkat ya.